Salut les amis, c'est Cooper, j'espère que vous avez bien écouté, moi ça va super bien. Et aujourd'hui, je vais résoudre le 3x3. Quelquefois, je vais essayer de battre mon record en quelques essais sur mon portable. Donc là, il y a un mélange. Là, attention, et il y a un mélange dessus. Voilà, et je l'utilise pour mélanger. C'est un chronomètre à la fois, regardez. Voilà. Donc là, j'avais utilisé l'ancien mélange. Et je vais le résoudre. Ah, je suis perdu. Non, mais qu'est-ce que... Bon, ok. Ok, j'ai fait 31 secondes. Non, c'est mon ancien record, il y a très longtemps, mais c'est nul. B', L2, R2, D2, U2, B', R, D, B', L, F, U, R, D, L, F'. Ok. Alors. Tac. Attends. Hop là. Ok, mon record. Mon vrai record, c'est de 18 secondes. 23 secondes. 23 secondes et 23 millisecondes. B2, R, B2, U', L, L2, U2, U2, B'. Voilà. Ah bah, 23 secondes aussi. Voilà. Donc là, on n'est pas loin de mon record. Parce que mon record, je répète, il est de 18 secondes. Ok. J'y vais. Alors. Ah! Ok, d'accord. Ah non, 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 ça va pas. Si seulement on pouvait inverser le 3 et le 2. 32 secondes. Oui, L, B, R2, B', I2. Alors, ça. Oh non. Bon. 34 secondes.
C'est bon, j'ai terminé le deuxième étage. Yes. J'ai fait 22 secondes. C'est près de mon ancien record, parce que mon ancien record, il était de 21 secondes. Mon nouveau record, il est de 18 secondes. Mon premier record dans les secondes, c'est 45. Sinon, avant, je faisais tout le temps du 1 minute. Bon, voilà. Ça va être la dernière fois que je le mélange et je le résous. Ok, ça finit en mocheté. Non, en vrai, je sais pas. Depuis ma dernière vidéo, je me suis quand même amélioré, quoi. Je trouve que je fais moins de pauses. Après, je trouve, hein. Ah. Ok. Là, vous voyez, 28 secondes, 99. Si on arrondit, ça va faire 29 secondes. Bon, voilà. C'était tout pour cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne Cubers. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Moi, je vous dis à bientôt.